Reprezentante Partidu Fretilin la konkorda ho espasu imprime boletin de votu ba eleisaun parlamentár tinan 2023 to'o 2027. Asuntu ne'e hato'o liuhusi reprezentante Partidu Fretilin, Roberto Jerónimo, ba jornalista Televizaun Timor Post iha lansamentu imprime boletin de votu ba eleisaun parlamentár tinan 2023 to'o 2027, kuarta-feira loron 5, fulan Abríl tinan ne'e, iha Imprensa Nasionál Timor-Leste, Colmera, Dili. Boletin de votu. Partidu nia, partidu hotu nia bandeira, nia símbolu, sira-ne'e tau hotu ne'e. Ne'e buat hotu di'ak hotu. Nia kór, kór sira mesak di'ak hotu, só ke espasu ne'e. Espasu ne'e mak tenke ser dodok malu uitoan. Ke para votante sira-ne'e bele vota didi'ak. Se lae orsida konfuzaun. Ferik-katuas sei vota ne'e konfuzaun la halimar. Em vez be vota ba partidu ne'ebé nia hakarak vota ne'e lae, tuur fali seluk. Depois tuur fali liña leten, orsida konfuzaun mós ba be CNE hotu, CNE orsida deside fó ba partidu ida ne'ebé ne'e. Se nia tira empregu nia klaran ne'e, ne'e komplikadu, ne'e votu sira orsida la folin, ou orsida favorese ba partidu ida ka, ne'e orsida konfuzaun. Tanba ne'e, di'ak liu ne'e, ohin ha'u hatete ne'e, espasu ne'e, dook uitoan, pelumenus 2 cêntimos hanesan ne'e. Ke para kuandu votante tuur ba ne'e, tuur loloos. Nia tuur mai kraik ka ba leten mós liu uitoan, mas orsida vale nafatin ne'e partidu ne'ebé nia pretende vota ne'e. Se tuur orsida ba tuur sala ne'e, nia votus partidu nia hakarak ne'e, hanesan nia votus hanesan soe de'it. Tanba ne'e mak presiza espasu entre partidu ida ba partidu seluk ne'e, tenke espasu ida. Tuir Roberto Jerónimo, boletin de votu ne'ebé ho bandeira no símbolu nasionál ne'e di'ak hotu, maibé espasu ba boletin de votu mak tenke dook malu uitoan, nune'e ema bele vota ho di'ak. No katuas ferik sira vota karik, labele konfuzaun. Reportajen Sabina Sansa, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.